Hello everybody, hello grade 3. Today we'll study applications on division and multiplication. النهاردة إن شاء الله هناخد applications على الdivision والmultiplication. هتتمثل الابليكيشن ازاي نحسب يا مستر البريمتر بالنسبة للسكوير والريكتانجل. كمان هناخد زيادات عن الترم الأول ازاي نحسب السايد length of the square لو كان عندي معلوم البريمتر، وده application على الديفيجن. كمان هنحسب ازاي نحسب يا مستر او هنعرف ازاي نحسب اللينث بالنسبة للريكتانجل لو معلوم عندي او given البريمتر والويدث. طب ازاي نحسب برضو الويدث لو معلوم عندي البريمتر وكمان اللينث. first بنراجع معنى البريمتر. ايه هو البريمتر؟ احنا درسنا قبل كده is a distance around a polygon. يعني لو انت رسمت جريد ورسمت any polygon، وليكن البوليجون اللي احنا بنتعامل معاه هو الريكتانجل. بسرعة اللاين الموجود عندي هنجمع السايد لينث بتوعي، يعني السايدز الموجودين او الريد لاين الموجود عندي around the polygon هو عبارة عن البريمتر. لو انت عديت هتلاقي عندك اللينث 8 units، وبالتالي عندنا 2 dimensions او 2 length، يبقى برضو ده 8. طيب if you count you can find the width equals 4. برضو الناحية التانية عندنا 4. So the perimeter just add all sides. ودي general rule عشان نحسب البريمتر. كل اللي عليك انك هتعمل adding للسايدز بحالها. So Mr. the perimeter equals 8 plus 8 plus 4 plus 4. We get the perimeter equals 24 centimeter. بس ده هيقودنا ان احنا هناخد رول عشان نحسب البريمتر بالنسبة للريكتانجل. If we have a grid and a polygon. البوليجون اللي قدامنا ده يا مستر هو السكوير. All sides are the same. يعني هتلاقيهم كلهم قد بعض. So the perimeter equals 4 plus 4 plus 4 plus 4. We have 4 sides. خد بالك ان انت عندك 4 sides. So the perimeter equals what? 4 plus 4 equals 8. 4 plus 4 equals 8. So 8 plus 8 equals 16 centimeter. طيب لو اداك بوليجون واخد letter T، ده حرف T. طيب عشان نحسب البريمتر هنا ده بنسميه irregular polygon. طب علشان نجيب البريمتر just count، يعني ما قدامكش هنا اي رولز هنستخدمها الا انك هتعد بس اليونتس الموجودة عندك. So we have 1 unit, 2 units, 1 unit, 1 unit, 3 units by your eye, 1 unit, 1 unit and 2 units. كل اللي عليك عشان تجيب البريمتر هتعمل adding لليونتس بحالها. So the perimeter equals what? Equals 12 centimeter. Next we have a polygon. مديني polygon كمان بيأكد على المفهوم بتاعي أو الكونسبت. To find its perimeter just add all. خد بالك we have 4 plus 4 plus 1 plus 3 plus 3 plus 1. خد بالك عندك ال4 متكررة مرتين وال3 متكررة مرتين وال1 متكرر مرتين. So we have double 4, double 3 and double 1. So the perimeter equals 16 centimeter. Next if we have a rectangle. قدامي rectangle ومديني 2 dimensions. خد بالك بقى ان انت عندك 6 اسمها length و3 اسمها width. To find Mr. the perimeter of the rectangle خد بالك هتكرر 6 centimeter 2 times و 3 centimeter 2 times. احنا لسه ما دخلناش في general rule. طيب يا مستر يبقى البريمتر equals double 6 plus double 3. So we get 12 plus Mr. what? Yes, 12 plus 6 equals 18 centimeter. يبقى انت طلعت البريمتر عندي ب 18 سنتيمتر. خد بالك ان اللينث بيتكرر مرتين والويدث كمان بيتكرر مرتين. So we have 2 dimensions. Next Mr. if we have a triangle. بالنسبة للتراينجل الموجود قدامي the perimeter equals what? Just add all sides. So the perimeter equals 3 plus 4 plus 5 equals 12 centimeter. يبقى خد بالك what's the general rule to find the perimeter of any polygon? Just add all sides. Just add all sides. بنكررها كتير جدا. لو انت عندك polygon وعايز تجيب البريمتر just add all sides. هتجمع السايدز بحالها.
طيب ايه اللي بيفرض عليا فورمولا معينة او رول معينة لأي شكل؟ هو البروبرتيز الموجودة او الخاصة بالشكل. طيب تعال نشوف شكلين هما اللي علينا، السكوير والريكتانجل. The perimeter of the rectangle. طيب ازاي نحسب ال perimeter of rectangle by using the formula او by using the rule. If we have a rectangle we have two dimensions. طبعا large dimension اسمه ايه يا مستر؟ اسمه length. طب رمزه ايه؟ L. يعني كلمة length تختصرها لحرف ال L. Next مستر we have width. It's W. So the perimeter equals what? خد بالك انت عندك 2 length and 2 width. يبقى just add length plus width هتجمعهم مرة واحدة بس times 2. So we get Mr. the perimeter equals length plus width times 2. وكنا تعرضنا للفورمولا دي الترم الأول. So the perimeter equals what? Length plus width times 2 بطريقة مختصرة. Just add length plus width times 2. ساعات بيسموها the double sum of the two dimensions. يعني ضعف السم بالنسبة لللength والwidth. So the perimeter of the rectangle equals the double sum of the two dimensions. The double sum of the two dimensions. بعض الكتب بتكتبها بطريقة مختلفة. We have 2 length plus 2 width. يعني هيقول لي 2L plus 2W. 2L plus 2W. لو استخدمت الصورة اللي فوق صح، لو استخدمت الصورة اللي تحت برضو صح. For example, what's the perimeter of the rectangle؟ هيديني rectangle وازاي هنطبق يا مستر نجيب البريمتر. طبعا انا هنا مكرر لك ان احنا عندنا 2 length and 2 width. So the perimeter equals length plus width times 2. You can find it mentally. يعني انت بتجيبها mentally. So just add 8 plus 3 equals what? Equals 11. 11 times 2 mentally equals what? Equals 22 centimeter. So just add, substitute, we get 8 plus 3 times 2. كل اللي عليك هتشيل ال L وتحط ال value 8 وكمان تكنسل ال W وتكتب 3. 8 plus 3 first mister equals 11. So we get 11 times 2 equals 22 centimeter. يبقى خد بالك to find the perimeter of the rectangle just add the two dimensions. Add the two dimensions. Then mister multiply by 2 to find the perimeter mister of rectangle. Second example بيقول لي find the perimeter of each rectangle. طبعا هو مديني هنا rectangle. اللينث عندي ب 5 سنتيمتر والويدث كمان ب 3 سنتيمتر. To find the perimeter mister just add the two dimensions. يعني وبعدين times 2. كل اللي عليك 5 plus 3 equals what? Equals 8. كلنا حافظين بقى. 8 times 2 equals what? Equals 16 centimeter. يبقى أنا حسبت البريمتر ب 16 سنتيمتر. Number 2, the length equals 10 centimeter. The width equals 2 centimeter. طيب خلاص يبقى البريمتر equals just add 10 plus 2 equals what? كلنا عارفين equals 12 times 2. So 12 times 2 احنا درسنا قبل كده ازاي نجيبها مستر باستخدام ال distributive property او ال breaking apart method. خد بالك يبقى اصبح ال 12 دي ممكن اكتبها مستر 2 plus 10 كمراجعة بسيطة على اللي فات. So we get 2 times 2 plus 10 times 2 وكلنا عارفين 12 times 2 equals 24 بس انا عشان ارجع لك البوينت دي 2 times 2 equals 4 plus 10 times 2 equals 20 4 plus 20 equals 24 centimeter. يبقى انت هنا جبت يا مستر البريمتر equals 24 centimeter. Next mister number 3. The length equals 9 centimeter. The width equals 2 centimeter. وما تنساش دايما يا مستر length is greater than width. So just add the two dimensions.
9 plus 2 equals what, mister? Yes, equals 11. So 11 times 2 equals what? Equals 22 centimeter. Next, the length is equal to 7. The width is equal to 3. To find the perimeter, just add or find the sum of the two dimensions. 7 plus 3 equals what, mister? Yes, equals 10. So just multiply 10 by 2. So we get 10 times 2 equals 20 centimeter. يبقى خد بالك علشان تجيب البريمتر بالنسبة للريكتانجل يا مستر just add the two dimensions. 7 plus 3 equals 10. Then multiply by 2. قلت لك بعض الناس بتقولها ازاي؟ the double sum double معناها انك هتعمل times 2. double sum of the two dimensions يعني هتجيب السم وبعدين times 2. 5 plus 3 equals 8 times 2 equals 16 centimeter. Next, the perimeter of the square. بعد كده هندرس ال perimeter of the square وهنعرف ال rule. طيب if we have a square all sides are the same. كلنا عارفين الكلام ده قبل كده. all sides are equal in length. طبعا هو مديني السايد length equals 7. لو انت هتجيب ال perimeter مستر in general formula 7 plus 7 plus 7 plus 7 هتلاقي نفسك انك كررت ال 7 دي 4 times. So it's mean Mr. 7 times 4. So we can deduce what? That the perimeter of the square equals its side length times 4. يعني هتاخد السايد length ده وبعدين تعمل له times 4. على طول هيديني يا مستر البريمتر. يبقى خد بالك الرول بالنسبة للبريمتر of the square its side length times 4. كتير من الناس مش معنى times 4 يا مستر because we have 4 sides. مهم جدا we have 4 sides. Mister, we can deduce that the perimeter equals 7 times 4. طبعا كلنا عارفين 7 times 4 equals 28 centimeter. So to find the perimeter of the square, just multiply its side length by 4. Multiply its side length by 4. Next, find the perimeter of each square. طبعا هو مديني مجموعة من السكويرز. Number 1. Square with side length 6 cm. يبقى خد بالك all sides are the same. So the perimeter equals what? It's a side length which is 6 times 4. 6 times 4 equals what? Equals 24 centimeter. Number 2, Mr. A square with side length 9. So all sides are the same. So the perimeter equals its side length times 4. We get 9 times 4 equals what? Equals 36 centimeter. Next, with side length, Mr. 10 centimeter. So to find the perimeter, just multiply 10 by 4. خد بالك ال 4 هي ايه؟ هي number of sides. So 10 times 4 equals what? Equals 40 centimeter. Next, to find the perimeter, take the side length, which is 11. خد بالك, all the sides are the same. Times what, Mr.? Times 4. 11 times 4 equals what? Equals 44 centimeter. So to find the perimeter of the square, just to take its side length, then multiply by 4. Next, how can we find the side length of the square given its perimeter? السؤال ده مهم جدا. ازاي نحسب السايد لينث لو عندنا يا مستر البريمتر؟ بكل بساطة just divide the perimeter by 4. بس عشان نفتكرها يا مستر هنرسم الماجيك تراينجل واقول له البريمتر equals its side length times 4 ودي رول معايا. يبقى خد بالك لو انت معلوم عندك يا مستر السايد لينث تقدر تجيب البريمتر just multiply length by 4. طب انا لو خبيت اللينث يبقى اقول له b divided by Mr. 4 أو البريمتر divided by 4. خد بالك يبقى السايد length Mr. equals its perimeter divided by 4. For example لو أنت عندك square ومديك البريمتر equals 28 سنتيمتر. طيب خلاص يبقى 28 سنتيمتر ديت لو أنت فكرت فيها هتلاقيها the sum of the side length. يعني هتبدأ تقول ال 28 دي أنا هقسمها على 4 sides.
يبقى اقول له على طول السايد لينث الواحد equals its perimeter which is 28 divided by 4 equals what؟ كلنا عارفين equals 7 سنتيمتر. يبقى خد بالك لو احنا معلوم عندنا يا مستر البريمتر للسكوير how can we find the side length؟ just divide the perimeter by 4. Just divide the perimeter by 4 to get the side length of the square. Next find the side length of each square. هو هنا مديك البريمتر وعايز يحسب يا مستر السايد لينث. كل اللي عليك هتاخد البريمتر ده وتعمل له divided by 4. The perimeter equals 12 centimeter. So Mr. the side length equals 12 divided by 4. خد بالك الرول البريمتر divided by 4. 12 divided by 4 equals what? Equals 3 centimeter. يبقى خد بالك side length equals 3 centimeter. Next, the perimeter equals 44 centimeter. So the side length equals 44 divided by 4. كلنا عارفين يا مستر 44 divided by 4 equals 11. So we get 11 meter. Number 3, the perimeter equals 20. How can we find the side length of the square? Just divide the perimeter by 4. اعمل على طول divide perimeter by 4. So Mr. the side length equals 20 divided by 4 equals what Mr. equals 5 meter. سهلة جدا اليونت عندك بالمتر يبقى احنا استخدمنا نفس اليونت. Next the perimeter equals 4 decimeter. So the side length Mr. equals 4 divided by 4. We studied before any number divided by itself equals what? Equals 1. So we get 1 decimeter. Next the perimeter equals 32 centimeter. يبقى خلاص السايد length يا مستر equals 32 divided by 4. كلنا عارفين مستر 32 divided by 4 just ask yourself what number times 4 equals 32? It will be 8. So the side length equals 8 centimeter. Next the perimeter equals 40 centimeter. So the side length mr equals 40 divided by 4 equals 10 centimeter. يبقى ما ننساش لو معلومة عندنا يا مستر البريمتر بالنسبة للسكوير to find the side length just divide the perimeter by 4. Next, how can we find one of the dimensions of the rectangle given its perimeter? خد بالك بقى لو احنا عندنا rectangle يا مستر هيديك البريمتر وكمان هيديك dimension يا اما يديك length يا اما يديك width ويقول لك الدايمنشن الغايب ده بكام. طيب احنا اخدنا ان 2 length plus 2 width equals perimeter. يبقى نقدر نستنتج ان انت لو جمعت يا مستر length plus width equals half perimeter. بعض الناس مستغربة الصورة دي احنا هناخد الفراكشن half perimeter معناها نص البريمتر. طب لما تجيب نص اي حاجة بتعمل لها divide by 2. يا مستر for example لو انت عندك rectangle والبريمتر عندك 20 سنتيمتر وكمان عندنا الويدث equals 4. طب هو عايز يحسب مين؟ عايز يحسب اللانث. خد بالك من الجيفن الموجودة عندك في المسألة عندنا يا مستر perimeter عندنا كمان الويدث how can we find the length. يبقى خد بالك هيديك يا اما الويدث ويطلب اللانث او العكس. طيب اول حاجة هتفكر فيها تعملها ايه؟ هتجيب half البريمتر. طبعا half 20 equals what؟ نص 20 يا مستر equals what؟ equals 10. طيب how can we find half 20? Just divide 20 by 2 equals 10. So length plus width equals 10. طب يبقى أصبح length plus 4 equals 10. Just ask yourself mental math بقى what number plus 4 equals 10? How can we find the missing number? ازاي تجيب النمبر الغايب؟ المفروض انك هتعمل 10 minus 4 equals what? equals 6. بس انت هتجيبها mental math ودايما بيديك النمبرز هتلاقيها سهلة وبسيطة. يبقى يا مستر what number plus 4 equals 10? So Mr. the length equals 6 centimeter. هناخد exercise على البوينت اللي فاتت دي بيقول لي find the length. يبقى انت عندك لازم يكون عندك البريمتر وعندك الويدث of each rectangle. يا مستر اول حاجة هفكر فيها هجيب half البريمتر. طيب half البريمتر يبقى انت هتقول له كده half perimeter
equals 36 divided by 2. طبعا in mental math equals 18 سنتيمتر. كل اللي انت عليك هتعمله هتقوله length مستر plus width equals 18 سنتيمتر. انت عندك الويدث ب7 so length plus 7 equals 18. احنا اللي علينا ان احنا هنشتغل mental math. طب يبقى just ask yourself what number plus 7 equals 18. هتسأل نفسك what number plus 7 equals 18. ايه النمبر اللي تضيف عليه 7 equals 18؟ to find the missing number just subtract 7 from 18. So the length equals what? Equals 11 سنتيمتر. بعيدها تاني بقول يا مستر عندي البريمتر equals 40 سنتيمتر والويدث equals 8. أول حاجة تفكر تعملها هتقوله perimeter divided by 2. يبقى هتقوله 40 divided by 2 equals what؟ كلنا عارفينها equals 20. So مستر length plus width equals 20. طب الويدث موجودة عندي given equals 8. يبقى هقوله length plus 8 equals 20. Just ask yourself what number plus 8 equals 20. You have to use mental math. لازم تستخدم mental math. To find the missing number mister just subtract 8 from 20. طبعا 20 minus 8 equals what? Equals 12. So the length mister of the rectangle equals what? Equals 12 centimeter. Next exercise بيقول لي find the width. المرة دي يبقى هيديني مين؟ هيديني البريمتر ويديني اللينث. مستر find half perimeter على طول. half perimeter يبقى انت هتقول له 18 divided by 2 equals what? Equals 9. واسأل نفسك بقى يا مستر ال 9 دي ايه يا مستر؟ half perimeter. يبقى خلاص هتستخدم اللينث عشان تجيب الويدث. هتقول له length plus width equals 9. يعني عندك two numbers their sum equals 9. واحد منهم ب7 يبقى التاني بكام؟ يبقى اقول له 7 plus what equals 9. كلنا عارفين 7 plus 2. So the width equals 2 centimeter. سهلة جدا. Next find half the perimeter. نفس الحكاية. هتقول له 24 divided by 2. كلنا عارفين يا مستر نص 24 كام؟ 12. So مستر length plus width equals 12. ما تنساش the sum of the two dimensions equals half perimeter. The sum of the two dimensions equals half perimeter. يبقى انت هتقول له كده length equals 8. هتقول له 8 plus what equals 12. We get Mr. 8 plus 4. سهلة جدا. To find the missing number just subtract 8 from 12. ما تحاولش تستخدم rules اللي بالنسبة للنمبرز دي. بعض الناس بتستخدم rules بيقول لك length equals perimeter divided by 2 وبعدين subtract. ما تستخدمش rules. استخدم المنتال ماث. دي أسهل طريقة ممكن تشتغل بيها في المسائل دي. يبقى أصبح يا مستر الويدث هنا equals كام؟ equals 4 سنتيمتر. المسائل اللي من النوعية دي عليك في المنهج وموجودة في الكتاب. ما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع أصحابك وسبسكرايب في القناة.